I don't know, just to do an update. I don't know bakwenzeka ntoni ngoku. Sekosi. Ngumusekwa bhuti. Kwenzeka ntoni ngomkhulu apha? Emlungu. Nami ndizokhangela le ndlu apha ngoku. So wena unendlu apha ne? And no iBCM TV mkhulu we covering this story. I'm not sure about you comfortable about sitting now on camera. Are you comfortable? Oh hayi. Ako comfortable ne? Now niyabuyiselwa nina abantu be-beneficiary, the real beneficiary. Batsho wena bhuti wami. Sikhona usiswa kwamasipala lapha. Nami ndibuza kakuhle pha kuyi. Yeah, onika inumber zenu. Ehe. Oba aba bantu mababuyele back ezindlini. Bakha ebuhlungu basinika noba bathi hlala noba ayikayilikho ayikayiredi. Okay. Nokushapha. Enkosi mkhulu. Okay. Yes, ilandika aba bantu ngathi beneficiaries umasipala uyabafaka ke ngoku apha ngaphakathi ezindlini. Yeah, understand that the real beneficiaries ezindlu. So I'm not sure. Molweni bosses. Now ke ngoniyabuyiselwa kanye ningaba nina bakhutshwayo. Abantu bazo ne. And namhlanje nizothini ke ngonini? Umasipala wenza lo process yofaka nina umuntu ngendlu yakhe. Okay. I'm not sure noba ndifuna ufoto andifuna the last time nansilwa noba ndinifotanga ne. Okay. Bakhona bafuna ufoto. So i-process I think ndithetha nabahlali kwelicala on my left abafuna ufoto abona. I-process nithi siswam. Okay. I-process siswam nithi ithini ke ngoku apha? I-process kukhutshwa sebekhutshwa abantu. Yes. Ikhona indawo ebengekakhutshwa kuzo. Sizawufakwa thina ezindlini zethu. So Sebekhona bathuthwayo nangokuitraki ziyanithutha zinifaka ezindlini zenu. And kwelicala ke ngoku ezinye mhlambe azinafestire azinantoni. Funa zinjalo nabo bebezitela zinjalo. So niyavala nje for uba afike umasipala or ifika lo contractor ilungise nipha ngaphakathi. Hayi butho msebenzi. And now i-question ke ngoku esiyoyikayo wena sisiwami I understand yiyoba kukho aba balapha esitratweni baneempahla ezilapha esitratweni. Kubekho nina abalapha ezindlini. Aniyoyiki laa nto lamlo ke ngokwaba abantu balapha ngaphandle nani balapha ngaphakathi endlini. Asili thina sine-security butho. Oh. So at least nina nigadiwe ne. So ikho i-security igade kwa umuntu edibene nomlo ke ngoku. I think eyona nto besiyoyikisela yileyo into yabona. Akabikho mlo ne. Thina ke butho mzange silwe nabantu ngaba banwayo. Thina sifuna kwethu ngoba noba singabhalisa asoze sizifumane izindlu. Ndiyakuva sisiwami. Ke ngoku sifuna izindlu zethu. Hayi ke. Hayi no ndinivile bahlali. Enkosi mntana. Okay, now that niyeva ke ngokuba I think we've got abantu bakamasipala that are here abafakayo abantu. I don't think oba mandihambe. I think istory sisifumene kakuhle pha thukwaba ya oba it's imeko ngoku imeko itsho apha ngaphakathi ithi abantu bayabuyiselwa ezindlini zabo. Nawa abanye bafuna uthetha. Nawa abanye bafuna uthetha. Andidlali sisiwami. Ayixolo wena andidlali ngani. Sisiwami imani kaloku ndisafuna ukuva ngo-update yabona abantwini. So currently ngoku kufakwa i-beneficiaries ne. And aba bebekhutshiwe basengaphandle. So nina bafakwa ezindlini zenu according to inumber zenu. Now yo ingathi banodla yika nokulwa noxa basemsindweni bona. And now xa ufika khona ifestire ezizivuliweyo ningena kunjalo. Sizikhethele. Oh nina bazikhetheleyo. And uthini ke ngokumasipala ngolungisa izindlu? Uthi
nilapha ngaphakathi and ndiva ngoku ngabanye abantu bathi ikhona itruck eyothatha abanye bafuna ungena and now i-question yilena ndiyibuzayo ke ngosisi wam umbuzo endibuzayo yilena kukho aba bangaphandle kukho nina bangaphakathi aba bazenzileyo mntasekhaya umlo ke ngoku or udlame alinokwenzeka kukho abanye mhlawumbi bani-atheke nina so guys baselebhreyithela lona uyangena endlini yakhe bahlali so I think ngaba baselebhreyithayo and ndisoyika uya kwelaa cala papa yini bahlali befuna ukujust update shini kolethwa wena papa yini so nabo kabahlali I think you've got a celebration yabahlali apha and ndisonqena man or ndisoyika uya kwelaa cala lingaphaya labanye abahlali I think basinike i-update aba yabona elithi umasipala uyabangenisa ke ngokabantu ezindlini zabo but eyona nto besiyoyika thina it was a fear yaba bangaphandle versus abangaphakathi ezindlini but ke bathi ke bane-red hands security ungasithembi uba ayizosokolisa in the future le into abakuyo nguSiviwe Mahlahla from i-BCM TV. That's an update of kwenzeka ntoni ye-better life or a new life.